И зударшна и дохар тӀедиллар, и дохар царна дар бусулба дино, иза муха хуьлуш ду уьш ларбар, церан сий лардар муха хуьлуш ду цу юкъахь? Цунах дара вай дийца леринарг. И ша хьиджаб, и дохар зудчунна тӀедиллар, цуьнан юьхьиг юй, цу юьхьиге вай хьаьвсича, цуьнан бахьанах дерг вай теллича, аццехь билгалдер ду вайн ма-дарра, муха ислам дино и зуда ларъеш ю. Муха ларъеш ю ислам дино и зуда, и дохар цуьнга тӀедохийтарца, и тӀедоха аьлла цуьнан тӀедожа дарца муха ларъеш ю иза. Цу юкъара цхьа шина метте вай хьаьвсича, чӀогӀа дика билгалдолу вайн цунах дерг. Хьалхара йолу меттиг, Ӏумар-Хаттаб олу пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хьан хӀусаме ийман дерг, доцург вогӀу, цӀена верг, боьха верг кхочу, боьха берш, мунафикъ нах бу-кх Ӏумара буьйцурш. ТӀаккха церан чагӀалкхийн и бӀаьргаш дӀасахьийжош го шена хьан хӀусамехь. Иштта хьайн хӀусамнаной къайлабахахь церах. ХӀун дара те ахь уьш къайлабаьхча, чу баьхкинчарна уьш гур боцуш, элира Ӏумар-Хаттаба. И цуьнан ойла тӀечӀагӀъеш АллахӀа тӀаккха омра деш, аяташ диссийра цу хьокъехь, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къастийна дерзош омра, хьайн зударий къайлабаха дӀахьулбе уьш аьлла. Иштта кхин цхьа меттиг а цу юкъа йогӀуш. Зударий арабевлча, вуьшта ша дохар леладар аьлча ма, и дохар лела керстачара а цхьаьна лелош дара цу заманашкахь. И хӀинццалц, хӀинца тӀаьхьалц а лелош схьадеана а ду керста зударша а цхьаьна. Ткъа арахь божарий цу зударшка бекаш бечу хенахь, и бусулба ерг, йоцург шайн дагахь бекаш бар бохуш дерг вайна хӀинца, вайна юкъахь лелаш иза цхьа мелла а тардолу юьйцуш, марехь йоцчуьнга бекаш бар, иза цхьа вайна мегаш хӀума далахь иза, амма вуьшта цхьана кепара динца дуьстича я Ӏадатца дуьстича мага йиш йолуш долу хӀума дацара иза. Мага а, тардалийта а дезарг хьанал агӀор дино а, Ӏадато а магош болчу некъаца залamo кховдадар. ТӀаккха и залamo кховдадар некъ а тӀевогӀуьйтург тӀевогӀийтарца, хабар дахьийтарца, иштта дукха ду-кх цуьнан некъаш. Амма дӀахӀоьттина новкъахь йогӀуш йоьдуш зудаберашна хьалха а лелаш, цаьрга бекаш бар, и некъ бац-кх хьала вахьа. И некъ цхьана агӀор тарбалийта я хилийта йиш йолуш болу некъ бац-кх. И некъ лелабора цу замангахьа кегийчу наха я божарш, лайш болу зударш царна. Хьовсалаш, лайш болу зударий буй цаьрца, кхечу къомах, кхин цхьа а вала да воцуш, тӀаккха цхьанна марехь воцуш болу лай болу зударий буй, цаьрца лелош дара иза. Марехь юй яций дац, бусулба зудчуьнца я лай йоцучу Ӏарбо зудчуьнца цу тайпа дерг лело цхьа ваьхьар волуш, я шайн юкъахь цара тардолуьйтуш, могуьйтуш ма дацара иза. Я лелор долуш ма дацара. Амма нислора церан массо а лай болу зударий бовза ма ца бевзий. Цундела лайш бу моьттуш боху зударий нисбелча, цара бекаш бой, уьш лайш боцуш. Уьш цхьана йоӀарий болуш, цхьана зударий болуш, цхьана йижарий болуш, цу тайпа меттигаш нислора, цу тӀехула хилахь довха хуьлуш кхидерг иштта. Я кхин цхьа а хӀума ца хилахь цунах, цу зударша шайна могуьйтуш хӀума дацара иза. Цу зударшна чӀогӀа новкъа хилар иза, новкъа хилар хӀун дара аьлча, цу зудчун мах хадор ду. Цу тӀехь мел волчу божаршка я кегийчу наха цуьнга бекаш бо бохуш, и кеп хӀиттаяр. Цу зудчун мах хадабар хӀума ду. Цуьнан вала стаг ца хетар. Цуьнца шена бекаш бан, кхин сов а шена мегар ду, чекхдер ду шен аьлла хетар. Вайн юкъахь иза юха а, вай масал ма даладара, хьо дуьххьара цкъа божал чу вахча хьожа йогӀу хьуна, цхьана кӀирнах чу лелчахьана, и хьожа дӀайолу хьуна. И ца йогӀу хьуна цул тӀаьхьа хьожа. Изза ду. ХӀара вайн юкъахь лелаш хиларна, вайн массарна иза цхьа галдаьлла ма а ца хеташ, телхина ма а ца хеташ, тардолуьйтуш, мегаш-м тӀех-м долуьйту вай иза, а вуьшта, ахь дика цунна кӀорге ойла йича, цу зудчун мах хадор ду, арахь йогӀуш юьртан зудабере бекаш бар. Цуьнан вала чохь стаг ца хетар ду, и зуда атта хетар ду, цуьнан мах лахара хетар бу цуьнан бекаш бар. И марехь юй яций дац. И милла ялахь а цуьнга и бекаш бар, и цуьнан мах лахара хадор ду. Цундела и цхьанна кепара цу замангара божарш магийтар, ца магийтар вай дийца ца дуьйцу, цу зударша шаьш а магуьйцуш ца хилла. Муха тхоьга бекаш бо божарш арахь? Муха тӀаьхьадовлуш кегийчу наха бекаш бо? Вай марехь а йоцуш йолу йоӀе, зудчуьнга цхьамма бекаш бича, иза царна новкъа дара, царна боккъал а новкъа а долуш, боккъал а дагах а кхеташ, боккъал а хала а хуьлуш, цаьрга ла ца луш долу хӀума дара иза. АллахӀа тӀаккха нийса цу хьокъехь аяташ нисдо. ХӀара хила а вай ма-аллара, муха хуьлуш дара, муха дузуш дара царна юкъахь? Шайн дагахь лайш бу моьттуш, уьш ца бевзачаьрца бекаш бан гӀоьртича, уьш лайш ца хуьлу, иштта нислуш дара. Амма цу зударшна чӀогӀа новкъарло хилар. И царна хуьлуш йолу новкъарло юьйцу вайна аято, Къуръано. Иштта царна новкъарло хилар бохуш. ТӀаккха АллахӀа цу хьокъехь аяташ дисдоккху. Иштта и зударий дӀакъовлуш, лайшах тера ма хила шу. Лайшах тера ма хила шу, шун дегӀамаш дӀакъевлина хила дезаш ду, аьлла, царна хьокъехь уьш дӀакъовлуша, АллахӀа аяташ дисдо и зударий ларбеш. Цу аяташ юкъахь олу АллахӀа, шуна аса божаршна новкъарло ца яа олий. Шуьца мила-милла а ловза ца ловза. Шуьга бекаш беш шу цхьа нехан юкъара базар охьа диллина, духкуш хӀума санна шу ца хилийтархьама. Шуна тӀе шу бусалбанех зударий дуй хуур долуш, шуьца бекаш бан мегар даций кхетар долуш, шу агӀор цхьанна а хьажа йиш яций девзар долуш. Олий АллахӀа билгалдо цу аяташкахь, и дохар царна тӀедоха аьлла диссина долчу аяташкахь и билгалдо. Шуна цу зударшка боху, шуна цунах новкъарло а ца хила аьлла. Шуна новкъарло ца хилийтархьама тӀедуьллуш ду шуна дохар аьлла. Шуьга мила-милла а ловза ца ловзийтархьама шу царна. Шу нахана атта ца хетийтархьама. Шу сий лакъара хилар, и шу сий лардархьама. Шу сий тӀе бекаш бан бохуш а божарий шу агӀор ца хьежийтархьама. Шу бусалба зударий дуй хаийтархьама. Керста зударех шу схьакъастош, шу бусалбанаш дуй хаийтархьама. Дуьллуш ду иза. И хьиджаб царна тӀедиллар, и дохар царна тӀедиллар дуьйцучу юкъахь АллахӀа иштта и маьӀнаш билгалдоху цигахь. Аса вай хьахийна йолчу шина меттех вай кхета а кхета, и дохар зударшна тӀедиллар, и зударий ларбеш, стенах, сийсазлонах. Акха бӀаьргаш баьлла леларг, шайн бӀаьргаш хьежо, царна бӀаьргаш хьежо, царна шайн томен бӀаьргаш хьежо меттигах уьш ларбеш. Акха ойланаш еш шайн ойланашца уьш ларбеш. Акха ойла мел йолчун, я акха бӀаьргаш мел болчун, тӀехьежа ойла а меттигаш ца буьтуш, зудчун сий лардеш. Вай тохара а ма-аллара, и зудчун сий и ларделча, берриг цуьнан доьзал а сий хуьлу. Цу зудчун сий дайча, цуьнан берриг доьзале сий дов, и цхьа зуда бахьана долуш. Цундела и цу зудчун сий лардеш, ислам дино иштта тӀедиллина дара и хьиджаб цу зудчун. И ларъеш, и боьха ю аьлла, я иза вон ю аьлла, я иза дино цхьа а ма луш адам дац аьлла, дӀакъовлуш къайлайоккхуш яцара иза. Мелхо и деза хӀума хиларна, и къайладоккхуш. ХӀокху тӀе мила-милла кхийда йиш йолуш вац. ХӀокху агӀор хьежа йиш йолуш вац. Кху агӀор бекаш бан йиш яц. Кху агӀор вон ойланаш хилийта йиш яц. ХӀара агӀонаха ларбала безаш бу нах. ХӀокху агӀонаха, хӀара агӀо, гӀурмехь, арахь йогӀуш яйча, нах ларбала безаш йолу хӀума ду хӀара. Муха хир дацара нах ларбала безаш долу хӀума? ХӀун хилира МуӀтасим паччахь волчу замангахь? Цхьа зуда, цхьа зуда яра керста паччахьо новкъахь воьдуш, хӀинца вай ма дуьйцу долуш хьолаца. И вай дуьйцуш долу хьал, бусалба нах лардеш долу хьал, и шена ца довзарна, бусалба нахана юкъахь иштта шога дуй, шена ца хаарна, новкъа воьдуш, шен эскарца воьдуш волу керста паччахь. Арахь, бӀаьргкхетий, цхьа бусалба зуда хазлой, и катухий, шен ницкъах дӀаболий, дӀахьокху цо. Шен кхин орца вала стаг воцуш, тӀекхача стаг воцуш, цо мохь беттакх, ша дӀаюьгуш. Ва ислама, олий, хӀай ислам дин, олий. Бусалба дине кхойкхуш мохь тухакх цо. И мохь туха цхьанна хезна, и хезначо цу МуӀтасим паччахье хабар дӀакхачадо. Иштта хьан динах зуда йигира хьуна, хьенех паччахьо ислам дине кхойкхуш кхин орца вала стаг воцуш, олий. Дукха чӀогӀа оьгӀазвоьдий МуӀтасим, ша боьха паччахь хила воллушехь, зуламе паччахь хила воллушехь, дукха чӀогӀа оьгӀазвоьдий, сиха кехат яздойту цо. Хьайса хьакхах схьаяьлла боьха хӀума, олий. Цу керстаге. Хьайн вийца да, я хьан схьаваьлла нана йоцуш йолу хьакхайна тӀаьхьенах схьаяьлла боьха хӀума. Ахь шен къомах, шен динах зуда йигина аьлла, хезна шена. Ахь юххе кеш хӀиттош, цуьнан гора хиъна и къинтӀера а йоккхуш, деших детех дукха моьттина, даккхий совгӀаташ царна и реза а йина, ахь шена и схьа ца яийтахь, ша эскарца ара волуш ву хьуна, шен эскар юьхьиг хьан махка дӀакхаьчча, чеккхе шен махкара араяьлла а хир йоцуш, доккха эскар царна ша тӀе ма вогӀуш ву хьуна, аьлла, и кехат шега дӀакхачар царна и цо мел бохург кхочушдина, юха яийтира цо зуда. Ала гӀертарг, иштта дара цу зудчун лардеш долу сий, и йогӀучу агӀонаха а тӀаккха божа стаг лар муха лур вацара, хӀара хьал хӀоттош хилла зудчун агӀор, цхьа сийсазлонца, вон ойланца, возучу белхаца хьаьжжинчун тӀехьа хӀара хьал даллош хилча, и паччахь воллушехь, хӀара хьал даллош хилча, и агӀо арахь йогӀуш яйча а цунах къехка везаш, цунах вада везаш хьал муха хир дацара? И иштта хьал долуш, иштта оццул лакхара меттиг АллахӀа цу зудчун хоттабар дара иза. Керста наха цу зударшна чубуьллуш болу кхетам и зударий Ӏехош, вай йогӀучу хенахь муха мунепикъ нах тӀаккха тӀе а товш, гуттар кара-кара а оьцуш, хала ма ду йогӀучу хенахь хьиджаб, хӀокху дерригӀе галеш юкъа дӀахьарчара. АллахӀа боху: «قل نار جهنم أشد حرا». Ахь ала и санначаьрга, жоьжахати кхин а йовха ю ала цаьрга. Жоьжахати кхин а йовха ю. Дуьненан йовхо хӀумма доцург ду хьуна, цу жоьжахати йовхоне хьо дӀакхаьчча. Кхин берш буьйлало, легаш Ӏуьйда, шен са ца даӀало, ва кашо тӀе Ӏовдалча шу дан воллу хьо тӀаккха. Кашо тӀе Ӏовдича хӀун дан йоллу хьо тӀаккха? Кашо тӀе Ӏовдар кхин а чӀогӀа дуй ца хаьа хьуна, хьан дерриге пӀендарш чуьчу догӀуьйтуш. Хьан ерриге даьӀахкаш кегъеш, чӀапъеш, ма ду цу кашана тӀе Ӏовдар. Цуьнан тахана цхьана кӀадине хьайн лаг Ӏовдийтар иза гӀоли ма ду хьуна. Каше хьо кхана тӀе Ӏовдийчул а. Иштта. Иштта цу бес-бесара йолчу зуламашца зудчун кхетам дӀабахь, цуьнан эс дӀадахь, цуьнан ойла хьовзо болх бо керста наха. Вай селхана ма-дийццара цара, церан йоккха Ӏалашо хиларна зуда галъяккха. Цундела цара болх бо цу дохарна дуьхьал, и дохар цо лелор доцуш. И дохар цуьнан мотт туьйцуш, цуьнан тардолуьйтуш цу зудчунна, иза цуьнан сийсазалла ю. Иза дӀакъовлуш ю, и тӀе галеш доьхкина, къайлоьхуш ю, цуьнан ницкъ беш бу, и хьийзош ю, иза гатъеш ю. Яц. Яц. Мелхо цуьнан сий деш ду. Вай ма-аллара, цу зудчун сий тӀекхийдар ду, цу зудчун чуьра боьрша нахе сий тӀекхийдар ду, я цу зудчун чуьра боьрша нахаца цхьа а, цаьрца цхьа а ларам ца хилар, уьш атта хетар, церах ца вашар ду зудчун бегаш бар. И зуда бер далахь, йоӀ ялахь, арахь йогӀуш йоьдуш берш бац бегаш. Вай и тардалийтахь а, вай дика кӀорге ойла йича, вайна юкъахь дац и лардахь хӀума. Муха дац аьлча, кхечо, масала, я хьайн юххехь волчо и бегаш, нехан зудабере дечу хенахь, кхин бехк ца буьллу ахь, я и сацо ца гӀерта хьо, дӀатардолуьйту ахь иза. Иза къа а дуста а ца дуста ахь иза. ХӀинца аса хьайн юххехь волчо динарг а, аса зудчун сий тӀекховдар дара иза аьлла. Я цу зудчун чуьра боьрша нехан сий тӀекховдар дара иза аьлла, цкъа а дага ца догӀу хьуна иза. Амма хаьа хьуна, вайна юкъахь а и кхетам иштта буй, и сий тӀекховдар дуй, цу зудчун сий тӀекховдар, цуьнан къаьсттина, цуьнан зудчун чуьра боьрша нехан сий тӀекховдар дуй иза. Далил деза хьуна? Далил хӀун ду хьуна аьлча, хьайн йише бегаш бойтуй ахь цкъа а, я бойтур буй ахь хьайн йоӀе хьо юххехь волуш? Хьайн йише, хьайн йоӀе хьо юххехь волуш, арахь тӀехь волчо боьрша стаг бегаш бича хӀун дийр ду ахь цигахь? Ахь хӀун а дийр ду-кх цигахь, муьлххачо а дийр дац? А хӀунда тӀаккха? И кхечуьнга бегаш бича, хьуна и мегаш хилча, хьайчуьнга бан хӀунда мегаш дац иза? Кхетий ша, бухехь вайна юкъахь дац и лартӀахь хӀума, вай Ӏадатехь дац и лартӀахь хӀума. Вай Ӏадатехь, вай кхетамехь догӀу кӀоргера болчу кхетамехь, керстано вайна тӀехь бина болчу балхо и кхетам дӀакъайлабаьхьна тӀехула дуккха хӀуманаш тесна вайна. Амма и кхетам вайн схьакегийча вайна, вайгахь хӀинца и кхетам дӀабаьлла бац. Нехан зудабере бегаш бара, иза цу зудаберий, цу чуьра боьрша нехан сий тӀекхийдар и дуй, и кхетам вайна юкъара хӀинца а дӀабаьлла бац. И болуш бу вайна юкъахь хӀинца. Цуьнан далил а, ахь хьайн йише, хьайн йоӀе ма ца бойту, хьайн хӀусамнене ма ца бойту ахь бегаш, хьо юххехь волуш. Хьо летта лийр ма ву, иштта бегаш цхьаьна тӀехь волчо и бахь. Ва суна ца хаьара, хьайн йиша ю, хьайн йоӀ ю аьлча вуьтур ма вац ахь иза, велча, ваьлча вуьтур ма вац ахь иза. Цуьнан дакъа хетар ма ву хьо, хьайн хьо юххехь волуш и дича. А хӀунда? ХӀунда бахьана? Хьайн сий тӀекхойдина лорур дац ахь иза. Муьлххачо а лорур ду. Цундела иштта дан а ду иза. Цундела и болх ца хилийта, и иштта, и ца кхийдийта, и бегаш ца байта, цу зудчуьнца иштта хӀуманаш лелош дац, и цуьнан сий лакхара ду, аьлла ислам дино дӀакъевлира иза тӀе хьиджаб доьхна. Ислам дино и сий лардира цуьнан. И сий лардан ца девзачарна и хаийтархьама. ХӀара бусулба юй, кхуьнца иштта забар шен мегар даций довзийтархьама. Керста волчун, бусулба волчун хаийтархьама дӀакъевлинера ислам дино.